الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng maos napa menjiwai tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya sing gadah Sahibul Simpit Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah al-Qawi kang kuat, al-Ghalib kang menangan. Menangan iku maknane ora tau kalah. Sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksudnya wali itu sayang atau ngurus ya. Mulane darane wali amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan. Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sangka kata baksu. Al-waris dat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-maliki dat sing paring. Mane bahasa Arab peparing minha. Dadi ana wong nak ndok beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minha. Dadi entuk peparing. Asalibi kang iso degel sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo statusnya salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa? Kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wa zaili lan pirsa barang sing ilang. Wa zaili lan barang sing budhalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mangane dari Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lane garene tulu usyamsi mergo muncul fa wa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Lane garane hurufus samsi. Wa wahidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong saleh-saleh iku ngomong tauhid, nak meneng ya mikirna apa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong urusan dunya, meneng ya mikir dunya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh maca tasbih, wa itu lan barang sing cair kados banyu. Sama kata zaba ya zubu dauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa? Doroba. Terus napa? Inna Allaha la yastahi ayyad riba. Maknane ayyat ala napa? Ayyat ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyad riba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi'adlihi lan adili Allah pasaki barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, mbok gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Terus napa walahu masakana fil laili wan nahar. Jadi kowe nak sakana di kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa wallazi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Jadi kowe aktivitas di kersane Allah, kowe gerak di kersane Allah. Termasuk goblok kabeh di kersane Allah. Mane rasa mbok ketingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim bonute Allah dat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah dadi ahikami ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib.
Wong kere melarat randi duwe elek apa yo rabi iso seneng kok Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah, iku Allah kabeh sing ngersakno apa? Iku ajaib apa? Ajaib. Lalu nak anak presiden guyon itu biasa, anak gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat randi duwe. Dene sareng tok apa berkausan nak guyu. Kok banter napa? Nah, iku keajaiban apa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, itu ya rada angel, modifikasinya rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Itu tetap bisa. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, bingung no satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapat canggih, santai kan wah. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, bisa bikin orang tertawa, abka dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya semono pangeran kersane. Mana ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis kebayang ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti bihadil kualibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Bagaimana nek kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini. Ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing final dzuril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim. Ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutupi kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi. Karena matahari akbaru minal ardi. Jadi tidak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah ku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimpi ati yahsamudum anu napa ma'a. Ono fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bihadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, ya dasar napa ilmu tafsir. Mengenai ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat, iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat ya ra'in bahwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahnya ora kok faida asyamsu ghoriba. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya untuk hakikatnya matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahnya Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah, karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah, karena itu ngomong hakikat. Jadi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam, ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikatnya orang tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat itu diisnadno ning ar-ra'i yang melihat, wajadaha taghrub, alam taro, qul ara'aitum, karena tidak menyentuh hakikat.
Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Namun jadi itu misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati' dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa saya itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang benar kok azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhruq. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Itu hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, nazari jenis fi nazaril aini. Mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe mate jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'ts ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis final zoril ini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'atsaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi final dzil ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Yaitu disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Final dzil ini atau final dzil makhluk apa? Final dzil makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa inda Allah semuanya sama karena Allah cukup kun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel-angel gawe kowe cara nurutane. Nek wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Wong kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun. Untuk bojo elek iso seneng lu angel gawene angel. Dan mbak-mbak untuk bujuk wele, orang ngerti kayak dia seneng aja. Lu butuh kekuasaan Allah. Mesti akan kecewa terus. Tapi dalah dia seneng. Dalah darah ini bujuk wele unik. Jadi orang kok darah elek tapi unik. Itu pengiran. Lu kabeh pengiran. Zaman dulu orang Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kau dulu bingung. Mau kok paling ayu ini nanti. Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darah ini paling ayu. Ora tak pikiran kayak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Waduh mungkin ratu kecantikan Indonesia di seluruh Afrika yo bingung, putih cempek darane ayu aja. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ono kok sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu inda wa iku sawa, napa inda wa iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikatnya ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham? Karena itu master, no? Master. Kalau ini misalnya, aku gawe wayang. Ya, aku gawe wayang, terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terjadi. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat yang mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir.
Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman. Maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya, sampai Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analoginya, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak gue desain di bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak gue gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Nah, analogi ini kira-kira. Jadi kalau tak iskal kok orang modern, apa jadi toh ahli sunnah Nur Muhammad itu apa? Rano hadis itu bener ora roh, ora kok rano napa? Ora roh cangkeman roh. Cangkeman wis meneng nek roh iku meneng. Ya jadi beda. Nah, mergo dunia iku ana secara nazaril aini tentu Nabi wujud ba'da Adam, ba'da Syekh, ba'da Musa, ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya bang ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil walid kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil walid. Berarti ini kan mahalun nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu yang mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil walid. Nah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kami selidi sewa tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, kok manggon dina ra tak kena bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, kok piye sing nak nabi iso nyafaati nak ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate. Mungkin lah bulet-bulet. Iki kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora banget tenan. Bunga nak mulu dan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling enggak kan didelok Nabi warga, wah semangat. Masalah ora paham ngomong mbek ngantuk maca kan ora paham ra semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi mbek takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur iku. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling enggak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi ora tak jadi santri jadi kiai apa apa. Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kaidah itu. Nak Allah ngendikan, iku mesti ono fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Juga ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Udah kandhane kok angel. Lan ngaji dong ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus warani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indah Allah gak ana barang ghaib. Indah Allah zahir kabeh. Mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong lho. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya enggak paham berapa mau enggak niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kok mungkin ada loro. Nak paham tenan ya paham. Nak paham ganjaran nyenengno guru. Dosane bodoh iki. Ora paham kok udah nggih. Ya ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoh ini. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusano guru. Bilang sih, mending gawe terus sendiri. Mau tak istighfar nol, gampang. Hubungan dengan Allah itu lebih gampang dibanding gue, apa?
Ke Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih atau urusan mbek pangeran timbang urusan Bani Adam. Mergo hak wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Lah ini urusan mbek wong wah ribet to. Buahil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jali sepuro gampang. Nek nak nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami yo ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waktu urusan mbek pangeran timbang urusan mbek banyak. Mulane jare Sultan Asori ono wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sultan Asori. Kula termasuk pengagum Sultan Asori. Ono wong desa takok Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten. Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Bagus lah kalau Allah. Terus wong ngono lah. Mulai walai santai mulai. Terus dicul kan Nabi. Betul rene nah. Kok semua bagus sih. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nak sing ngisap polisi utawa raja bingung lho. Menungso ribet. Jadi Nabi akhirnya Fatih ada lorok itu boleh pinter sebenarnya. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah tahu tak gaji, ya tahu tak gaji duit. Allah tahu tak tulungi, justru selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya. Jadi kan tidak, ya Rasulullah jiman Allah mati sing isap sapa? Allah. Bagus lah, mulai nih santai. Kanan terus Nabi. Berdua, iya masuk ke mobil. Selama ini Allah hubungan saya baik. Lalu ada majikan boleh wangi ke kerja, boleh wangi loyal kadang dipecat. Jadi kita tahu ngewangi Allah apa? Selama ini kita tahu ngewangi Allah apa? Melok nopo aras. Ayo. Meloroan ketika Allah gawe aras kan yo. Ayo jajal kita tahu meloroan bangun langit kan yo. Terus kuwi nentong agama yo ora. Yo ketika imangan, ketika ngombe, yo ketika khayal. Bayang itu bos ayu, bayang no urip sakinah mawaddah rahmah. Wajar kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa? Banyak ada kan? Anak merusak iyo. Oh boleh dipangan doh. Ini tak malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang isap Allah. Lulus, buat musuh. Kalau Nabi itu perasaan, iya kamu. Itu ya nih. Maksudnya dia maksudnya. Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya ikut nota ya mazhab. Ada mazhabul Arabi ya, ada mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sultan apa? As-Sa'udi. Masyhur ngendikan Sultan As-Sa'udi. Wallahi saya tidak senang kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Orang tua aku kadang cek ngaudit, aduk mengira, yakin ada. Orang tuamu lagi mangkal, podok nu suwi-suwi jebule gak habis. Kadang cek udah loh. Gunane apa tak pondok 6 tahun di bodhe ini. Awak anak-anak udah gue. Lah kok awak udah piye? Wis berton aku bakal tak habis. Jadi anak-anak udah kan wis berton. Masuk ke 10 tahun ilmu moto kene tok. Kan wis berton. Tapi nak untuk kamu kan harus dikhayal loh. Mondok 6 tahun jadi khotib, wah munggah mimbar, laris pidato kan dikhayal. Jebule mulai mendagang kan. Terus ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti wah. Nyanyi. Dan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal yo ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok yo pancen tak tulis ngono to biasa. Sesuai rencana oh. Anak jadi pinter Allah ora gawok, goblok ora kaget, santai wae. Santai. Ya wis ayo seneng disapa wae terus siap kamu. Siapa Allah, lewat malaikat atau langsung? Sehingga tak kandang, tak lapor. Jadi sesuai sing syukur, apa? Sing syukur, sesuai pengiran. Kalau kan dari kapal Ta'ala mukhon ing sumsum, ya mana nih mohu sumsum wa asman dalung ya wadu dan ini wadud. Ya orang Arab nak dalam begini apa? Adud apa? Kalau orang Arab nak dalam begini zero, nak boleh begini tu adud. Wa urukan dan biro-biro apa? Otot. Walah manda king, wajilkan kulit, wasaronan rambut. Itu lafad-lafad sing gue nunjukno senengnya pengiran. Binat sembilan kelam susunan, mutalisen kang serah, si mutaraki ben kang saling menyusun.
Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh ku indah. Kabeh ku indah. Ya, kira sembarang nak cara kiai nak merokok itu caranya. Ya yang misalnya romo matut muka, nak udan gitu. Dalam saling pun dalam bayang Iya bayang nak romo matut. Wah, nak udan gitu. Saya ambil bayang dulu ya sopo. Orang dia macam ni, soalnya wes didesain dan temur, malah tiba-tiba yang mengono ke anak-anak. So nganggur ribet deh. Memain dengan banyu dafikin kang dafik, mana ni banyu mandi kata rapi memain dafik, semetune iso langsung. Ya kerucu kang metu apa mak mimpi antara ni iko wataro, ni antara ni apa sulamnya punggung wataro ibilan tulang iga. La ilaha illallah dawul karimud dat sing apian. Yes, Allah anane karim, apian lomo sine karim. Basa to kang gelar sapa Allah li khalqi, mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawarifi lan peparing Allah. Wis mau. Selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kan syarat, napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumatku wae zaman wis tuwa yo ngrumatku ribet. Wah, hubungan dia makhluk itu ribet. Nabi Allah karimun baca tali khalqihi bisa qakaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa wajid ini wala it'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso sang geblek-geblek wong ora iso syukur. Puluhan tahun jika Indonesia sejahtera, ngono musibah dilene musibah ini gak fair, apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yang jilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben bengi sila sama dunya maring langit dunya wa yunati lan undang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa sing gelem istighfar, sapa sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu misal kipas angin. Tak ana wong tenan. Hal minta iki ngono apa ora piye. Santai lho. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Be maksiat ya ora piye ge taat ora piye. Manjen Allah iku Al-Qayyum dat yang berdiri sen. Cuma dia nemene dikon istighfar malah tinggal ngoro, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ini kok ya apa-apa. Ini masyhur anekdot yang Madura itu masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal dia krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini mengamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung. Tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Sebenarnya santri ini jawab jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak ya. Iya santri ini jujur. Karena Allah lebih baik dibanding Pak ya. Nah untungnya santri pas ditanya ini, Pak Kiai ini didolani Kiai ini. Didolani master suhu nih. Terus dikandani Kiai ini. Yo, nah itu bener santri itu. Oh, nah itu benar santri. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrida, enggak langsung bangun, tapi nak aku sing buka langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jadi santri ini santri karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Hebat. Sing cerita kok yang betul. Ya biaya betul sang insaf itu. Terus dari untungnya dia ini mau pas sama suhunya, jadi rawani ngamuk santri. Wah, nah itu bener santrimu. Terus dari kiai suhunya, itu santrimu itu soal bolong, itu santrimu. Serius, betul. Kita yang ngono. Urusan bagi itu ribet timbang urusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah itu apian. Gak ribet, Allah itu apian, gak ribet. Karena Allah lebih baik timbang Pak Kiai. Dia kira wajib mata doang. Kalau Kiai berkanji Nabi, wong lu gampang berkanji Nabi. Kalau Kiai misalnya ini, Pak Kiai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Oh, serah mungkin. Tapi misalnya kanji Nabi langsung, malah orang harapan.
Karena kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap lebih gampang urusan Nabi di bangkit kiai. Yakin harus yakin. Cuma masalahnya kedaftar orang dengan kelakuan ini kedaftar jadi umat itu orang. Jadi semua didaftar nono sih didaftar. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Nabi Rasul lewat moco hal-hal seperti ini. Ya, lewat moco hal-hal seperti ini. Falau ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana kawon sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu terus fa'in fa'li sabab nah fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari jadi fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu berhubung nasab napa fa unila mongko ngekekno ingsun ing wong al-matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat mengkon lamun ningali sira al-khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg ala akdam ngatasi pira-pira dramaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa jadu bidumu isawakit. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosanya. Wal qoma bina nadim wa ta'ibu wa sing nangisi dosanya ora sing tobat wa khaifun li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abike minadzunubi ilai harib ana sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu ngisor dipasangin paham. Tapi nek niatum turu dipasangin nikmati rahmate Allah. Muga disepuro pengenan. Muga disepuro pengenan. Gusti ora tak istirahat. Gue sih seorang terus mata ngopi. Jadi mereka tuh seneng ketika Gusti kau turu, tapi niatnya ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Ngopi yo ngono, ben deresnya semangat. Jebule bareng ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet wong amatir ini ribet kan. Lah ngono ku pengenan yo rapi iki, ya, Bang. Pengenan yo rapi. Lah wong kuamu sing bengak-bengok. Nah, pengenan yo santai wae lho. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari bodoh santai. Wong tuamu sing geger Bang. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wa hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran ku gampang. Enak bae urusan de pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean nek pangeran soante. Ora manusa pusing. Pusing. Fala yazalu namun ora sing sir-sir sapa wangke fil istighfar ing istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina duyul al hoyahid ing akhire pira-pira kelalian hoyahid mahibah manane barang sing lali maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul al hoyah duyul sama idelun wa akhirus mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge zail napa mergo akhirus syai jenenge apa zail mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa mudayyal mergo di paling bawah napa di paling bawah jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang saya uduna mengko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman untuk sapa akeh bila maktubi kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar, yuk hasil di sepura pangeran. Sing kepengen tujuan, yuk hasil tujuannya disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah. Yaitu idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa wong akeh ridal mahbubi ing ridone dat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun qami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga barokah ngaji ono sing lakoni lho cung pisan-pisan. Terus orang misalnya orang bedino pisan-pisan paling gak iku tahu nglakoni dadi mana ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Nanti ngawur dadi. Bendiro pisan tapi tahu. Nah, ada iblis itu ribet ya loh. Bisa ngakon bisa nih berkorok kiri, mesti berkorok istighfar nih ada no. Kiri utangnya akeh, terus eling pangeran. Nah sini orang nyata eling, gara-gara kasusnya akeh, eling pangeran. Terus pangeran dilibat no. Sini orang tahu eling pangeran, barang utangnya akeh terus eling pangeran. Jadi elingnya karena utang tak karena Allah. Eling utang terus eling nak Allah dilibat no. Kelakuan kok ngono. Padahal orang melok duwe utang. Ribet. Ben rapi ra payu rapi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo
Apa? Wasilah dari malaikat. Aku ora bener sampai kowe. Mulane eling pangeran se dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Kan ijazah Nabi asline ngono. Jomblo kowe eling pangeran se dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora ora tau eling Allah. Pas buta lagi. Eling ngono kon mandi biledul terus. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah ta'ala. Kelawan mau suci Allah ta'ala. Jadi subhana itu masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane nek subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu wa ta'ala suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah raja sing aja kang mujudna sapa Allah nur nabi nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yahlu kok jenenge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk tentang kanjeng Nabi Muhammad. Lalu kita tengguti Adam. Mereka nak materi Nabi saking nur. Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah hiji kang lengket. Soalnya ini tanah liat itu sing lengket. Ya mesti itu kaya manusia kok pasir ya ribet tuh. Ya misalnya kaya materi ini kok pasir turu cepet pecah kabel. Jadi materi mu kok tanah sing apa? Liat, mana nak tiba itu ya ucap utah kok pasir hancur kabeh. Mana wa aradolan nentokno sapa nabi, arado mempertontonkan sapa nabi, mempertontonkan sapa Allah wa aradolan nentokno sapa Allah fakhruhu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajalul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wong eling-eling analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro, misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroisnya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat bin Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kalau wajah satu sini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya Nur itu siapa? Ini disebutkan gila Adam. Jadi kalau nanti dimaknani utuh kalian bangun, kalau ngaji berjanji kan tidak gini baik. Karena bangun bacanya juga agak lengkap, memang beberapa kali dimaknani. Alhamdulillah nih, kalau insya Allah kepengen mugi malam 14, niku khatam. Misalnya mau kalau khatam, ya mau macam ini sampai khatam bunga soal iklan apa? Iklan. Kila bin Daun itu salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila bin Daun apa ini? Jadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan dirandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa pertanyaan. Ya, ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gamane ngaten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dene panitia napa? Jadi malaikat yo pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat yo pirsa kok akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu sangka omah pindah ning mondok di bangkon ngarit, semua pirsa kabeh kok. Yo ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, pirsa kabeh. Orang kasih jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong itu perso kabeh. Lah aku kan larang ya ora iso nek mate ngono barno.
Nah dhisik Gus Maksum niku gondrong mergo jaduk. Nah saiki dendarani jaduk. Gondrong. Dhisik ana wong gondrong dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi itu rugi aja ini rugi karena cara pandang orang beda. Aku saya lagi cilik kula ana wong jaduk iku terkenal rambutnya iku ora tetes dipotong. Akhirnya kaya aduh dhisik mitose ngono. Aduh sik budak syukur ben jaduk. Ya iki yo ora pancen males. Rugi wae niru-niru wong bisa iku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takut. Ya Allah apa itu Adam? Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Jadi kemana ini banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi kila den dawuhna maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Gua pakai tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun ki bab niki. Ya tapi ki kalian jagungan santai lagi. Sekolah jauh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Awas salah rujuk lho. Adamu kola jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun ku ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nanti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo Adam. Kila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu no? Kala jawab sapa Allah, nuhun utai nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghorofi sanging tenggelam. Wayah liku lan rusak sapa man wong kala kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang menal ahli cek keluarga wala qarib lan kerabat. Sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok lu bali lho malaikat yo men takok. Nah, buatan Adam, napa Nuh? Ora, Nuh dhewe selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham? Nah, buatan Nuh Ibrahim, tak kok berengkel saja, takut. Paham? Dadi wong berengkel iki wong takok iku kurane kuno, macam malaikat satu takok iku berengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten lho Gusti Allah. Ora dene lebah-lebah sewa. Kono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuannya kadang yo piye ora pas. Jadi ngomong Jokowi kualat nek iso. Lha kok Gusti. Lah wong dia tebak-tebakan Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa Nur yang spesial ala taqil arsy karena Nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, Nur itu sinten? Nah takut sinten tok lan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Kak Adam itu baru kaya Nur iku iso mulya. Nah ngoten nak Nuh, ora Nuh dhewe selamat baru kaya Nur iku. Ya rung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nah ngoten Ibrahim, kak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten lho. Ora menebak lho. Ribet malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing kokak takok. Kokak takok sopo. Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikaiha, dari ulama sebenarnya itu nak pun suarga, pengiran dikaiha, kon maku sih, apa? Kon maku sih. Jadi aku ada rencana boleh ikut, ribet. Kila dan takok apa ini? Huwa Ibrahim, nambutan Nuh, pertama Adam ya, nambutan Adam, nambutan Nuh, berarti ini ku Ibrahim. Olah jauh sopo ora yora Ibrahim itu Ibrahim bisbab Nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kawan Nur, ikut aku mau jadi jumenang atau jadi eksis apa hujah tu hujah Ibrahim ala ubadil asnam yang atasnya para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora yora Ibrahim, aku saya lembaman anangnya ngeten. Ora yora Ibrahim dewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya baru kaya Nur iku. Cek bantai, kila gua Musa nak ngoten ra Musa. Jadi malaikat ngono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau mengguru sithik lho maksudnya dene kan. Wah, berarti Musa Gusti lho jadi dene. Seri. Napa? Ribet. Sekolah dewe sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa termasuk member tapi itu dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa wis biasa tak omongi langsung, gak ngendikani langsung.
Sebenarnya kila wa Isa. Nah, itu Isa. Saya negara jelas kalau kue, kalau harus nggak mungkin betul. Nggak mungkin. Kila wa Isa, kalau ada sapa wa Isa te Isa yubasyiru. Sehingga kei berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad. Bahwa dewi Nur iki bene dene buatihi ning ngarepe kenabian Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alif. Lah itu pas Isa itu saat pengenan ngendikan Isa, yora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada Nur itu setelah dia. Paham ya? Jadi kita mirip bahwa bene dene buatihi kal hajib. Isa adalah Nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya Nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat ikut ambek wong. Iku jenenge apa? Wong basyirom bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila saman mongko sinten hadal habib te wong sing jenengan seneng ini Al-Karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho. Ing iki lan Nur ditijani mahabah dan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala roti ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asoba yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, Nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mboten nebak. Akhirnya kalau ada sapa wa huwa tenderu nabi niku nabi istakhratu kang milih ingsun ing nabi min wa'im wali sangka turunan wa'im bin oleh lan nabi iku ya mutu kabudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan rumat wa nabi sapa jadduhu bae nabi summa amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan wa'im bin oleh manet iku bae nabi. Terus sejarah ya nabi abae kabundut ibuke kabundut terus di rumah. Nah, bareng bae kabundut di rumah kamane. Terus di rumah koyo kowe sing arep-arep syafaate. Dan nanti terus nabi. Di rumah sing ra jelas ngene sing arep-arep syafaate. Kon tak citra gelem, kon ki amul ra gelem, tapi tetep arep-arep. Syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya bener sithik wae. Bener teman-teman ya ora berangkat sesuai cek. Ya jadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang nggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mereka deloke ning alam zahir nak kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua amlane ono barang binazoril ini ono dari hakikat. Itu contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau ngarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk kanjeng Nabi. Laula kama khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu, Muhammad tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi bangun di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi mahallun al-dhurillah. Sing jadi pertimbangan utama. Itu benarnya ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, itu gunanya pasanan itu. Tapi sing terang cukup untuk bolak mesti bulan ya. Jadi kan nama kami rongko rasa melok rano, kok jadi ribet ilmu rusak. Wis pokoke sementara orang paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses apa? Proses. Nah, lain arep nerangno tenan wis pokoke mau ono ngaji keterangan iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya, wah. Maksudnya virus mana nih ke pokoknya ono hilang beragam. Nah jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertama. Sama sih ingat apa pernah ngaji bang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo tunggu gila huwa Adam. Nah sentiran gitu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Kila huwa Adam qala Adam. Kila huwa Adam terus wakaf sekolah. Kila huwa Adam qala Adam bihi uniluhu a'la al-maratib. Kila huwa Nuh
Qala Nuhun bihi anjur minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib. Jadi sana dia mau diwakafno satu-satu kila huwa adam. Kok ile iku asail napa? Kok ile niku asail penanya terus. Qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya dari kita paham. Paling kayak ibu paham ya. Kayak macamnya kila huwa adam kok napa? Terus qala sing keren napa?